Ingé dóla muid ceach le Rithim Phátrún i léamh, agus chamála sin bhí muid a fáilt amach ceach gur féitling nó lámha úsáid le buile a choinneáil. Injo, bei muid a gáil siar sin, a gúsad na pictiúr atá ang in seo, a chamála sin bei muid a fólam faoi tá TT. Inis, go muid siarb seo ar dús, agus is féidiríb se bhuair go lámh úsáid smála, nó má tá háfián luíagaí, is féidiríb it sinna úsáid chamácinna. Nis, bhfuil muid ré? Ar ailing. Moic. Bánaimh, bánaimh, moic. Inis, go muid a rai, agus inis bei muid a gúsáid tá, tí, tá. Bhfuil muid ré? Tá, tí, tá. Ítach. Inis tá magal an de pictirí seo a bhaint an nuas, mar te sin ar rólsang. Agus an sin, tá muid gáil, breanú ar tá tí i ríis. Sin muid údháin eile. Tá, tí, tá. Nis a tám seo, tá mis go seo a gláán amach. Nis tá ceanna mit seo. Tá, tí, tá. Sin muid sin. Bhfuil muid ré? Hían, dó, trí, cear. Tá, tí, tá. Chun muid sús hálín eile. Nis, bhfuil muid ré? Tá, iontach. Tá, tí, tá. Tí, tá. Tí, tá. Inis, tá muid gáil an líne seo a chur suas, agus inis tá chead a línaing. Began ní sucre, ach bei muid an ánaige. Bhfuil muid ré? Iontach. Hían, dó, trí, cear. Tá, tí, tá. Tí, tá. Tá, tí. Inis, tá muid gáil na cártaí a árat timpeall beganín, agus feicimid me se níos deachrar an chéin. Bhfuil muid ré? Tá, iontach. Cúra muid go ceathair ar dús. Hían, dó, trí, ceathair. Tá, tí, tá. Tá, tí, tá. Tí, tá. Iontach. Nis tá súlam gur se bemant úsáid as na pín luí tá agé Somália nó fiúin do chud lámha. Ach anis, tá muid go le sní na ríis ach an tám seo, níl muid go éonrad rá. Níl muid chun tá nó títí ar bit ará an tám seo. Agus tásam go me sé beganí níos sucre ach bána muid sílas le chéile. Bhfuil muid ré? Iontach. Hían, dó, trí, ceathair. Iontach. Má sib, ring sib an job sin. Injo, dóla muid ceach le Rithim Phátrún i léamh, agus dóla muid ceach le buile a choinneáil a gúsad bataí Rithime.